Սուրիոյ վերջին դէպքերը ուսումնասիրելով, շատեր ըսին, որ ամերիկացիները դաւաճանեցին քիւրտերուն, դաւաճանել։ Այս բառը ծանօթ է մեզի, ճիշդ չէ՞։ Ամէն օր կը գործածենք։ Մեր բնակչութեան մէկ մասը միւսին դաւաճան կ'անուանէ, փոխադարձաբար։ Իսկ հիմա, պատմականօրէն եթէ վերյիշենք, մենք միշտ ըսած ենք, որ արեւմտեան երկիրները մեզի դաւաճանած են։ Այդ կարծիքը կայ։ Անգլիացիները սկիզբէն, յետոյ ֆրանսացիները, Կիլիկիոյ դէպքերը յիշելով, յետոյ ռուսերը, ռուսերը միշտ, պարբերաբար, մաս առ մաս, մինչեւ հասան Սիւնիքի դարպասները։ Լաւ, ճի՞շդ է արդեօք մեր ձեւակերպումը դաւաճանութեան մասին։ Այսինքն, եթէ երկիրներ իրենց շահերը կը հետապնդեն, պարզ է, որ իրենք իրենց շահերուն դաւաճանած չեն ըլլար։ Այսինքն, մենք ինչո՞ւ իրենց դաւաճան պիտի ըսենք։ Իրականութեան մէջ պէտք է ինքնաքննադատութեամբ զբաղինք, որովհետեւ ինչո՞ւ կը տեսնենք, որ մեզի դաւաճանած են։ Ինչո՞ւ այդպէս կը տեսնենք։ Ինչո՞ւ չենք ըսեր, որ իրենց շահերը հետապնդած են, բայց մենք մեր շահերը բաւարար ձեւով չենք հետապնդած, չենք հասկցած մեր շահերը։ Ինչո՞ւ չենք հասկցած մեր շահերը։ Պարզապէս որովհետեւ մեզի այլ բան ըսին, մենք ինչ ըսինք մենք մեզի, մենք ինչ տեսանք մեր աչքերով, մենք ինչ եզրակացութեան հասանք մեր ուղեղներով։ Ասոնք են հարցերը։ Ոչ թէ քանի անգամ մեզի դաւաճանեցին, քանի անգամ մեզի խոստացան։ Եւ յետոյ պէտք է նկատի առնենք գետնի վրայ տրամագծուող իրողութիւնները։ Այսինքն, երբ Ղարաբաղի նման մօտ 5000 քառակուսի կիլոմետր եւ աւելի տարածք ունեցող շրջան մը կ'ուզենք մենք պաշտպանել կամ տիրանալ 150,000 բնակչութեամբ, որ տարուէ տարի կը նուազի եւ վերջին դէպքերուն արդէն հասած էր 120,000-ի սահմաններուն, ասոնք տակաւին գրանցուածներն են։ Լաւ, մենք ի՞նչպէս պիտի պաշտպանենք այդպիսի տարածք մը, որ Լիբանանի կէսին չափ է, եւ բնակչութիւն չունենք այդտեղ։ Ասի կը յիշեցնէ նաեւ մեզի այն միտքը, որ տասնամեակներ շարունակ ըսուած էր, որ մենք պիտի վերադառնանք Արեւմտեան Հայաստան, պիտի վերատիրանանք Արեւմտեան Հայաստանին, բայց հոն բնակչութիւն չունենք։ Ի՞նչպէս պիտի բնակչութիւն պիտի ստեղծենք, ենթադրելով թէ մեզի տուին, ասենք, ոսկէ ափսէի վրայ, ի՞նչպէս պիտի բնակչութիւն պիտի այդտեղ ստեղծենք, յետոյ կը մտածենք։ Նախ թող մեզի տան, յետոյ վնաս չունի։ Կարելի քիւրտերուն հայերէն կը սորվեցնենք, կարելի նոր բնակիչներ կը բերենք, անպայմանաւ որ հայերէն սորվին նախքան գալը։ Յետոյ կը մտածենք, վարձու կու տանք, այդ դրամով հայկական վարժարաններ կ'ապրեցնենք։ Հիմա նոյնն ալ քիւրտերու պարագային, Սուրիոյ մէջ ապրող քիւրտերու պարագային։ Իրենց թիւը ընդամէնը պատկառելի է, այսինքն 2-3 միլիոն կը հաշուէ, չնայած այդ թիւերու հարցը միշտ ելեւէջ ունի, պազարի նման է։ Քիւրտերուն դէմ եղողները կ'ըսեն, որ ընդամէնը իրենք 500,000 են։ Քիւրտերուն համակիրները կամ որոշ չափով ճիշդ դատողութիւն ունեցողները կ'ըսեն, թէ 2 միլիոն են։ Քիւրտերը կ'ըսեն՝ մենք 5 միլիոն ենք, 6 միլիոն ենք։ Ամէն մէկը իրեն երեւակայութեան համեմատ։ Բայց մենք առնենք 2 միլիոնը, որ տրամաբանական է։ 2 միլիոն բնակչութեամբ ինչպէս պիտի քիւրտերը պիտի իշխէին մօտաւորապէս 45,000 քառակուսի կիլոմետր տարածք ունեցող շրջանի մը վրայ, որ բնակուած է նաեւ ոչ քիւրտերով, այսինքն իրենք համեմատական առումով միայն մեծամասնութիւն կը կազմեն, 40 տոկոսն են այդ տարածքին։ Ինչպէս պիտի պահեն, մանաւանդ որ այդտեղ նոյնքան հարիւրաւոր հազար հաշուող կամ միլիոն, միլիոն, 2 միլիոն ոչ քիւրտեր կան։ Ուրեմն յայտնի է սկիզբէն, որ դեմոգրաֆիկ տուեալները նկատի առնուած չեն։ Յայտնի է, որ խոստումներու վրայ հիմնուած կառոյց մըն է։ Իսկ այդ խոստումները շահերու վրայ հիմնուած են։ Այսինքն պէտք է ան, որ քաղաքականութեամբ պիտի զբաղի, այս հարցերը պէտք է լաւ ուսումնասիրէ, որպէսզի թէ ինքզինքը չխաբէ, թէ իրեն հաւատացողներուն, իր հանրութեան, իր ժողովուրդին չմոլորեցնէ։ Ուրեմն կրնանք եզրակացնել, որ դաւաճանութիւն չկայ, շահեր կան, իսկ մեր եւ քիւրտերու օրինակներու պարագային շահերու ճիշդ ըմբռնողութիւն չկայ։ Անցնինք ուրեմն մենք յաջորդ հանգրուանին, մեր քաղաքական կեանքին, եւ հասկնանք շահերու ճիշդ տարողութիւնը, որպէսզի կարենանք ճիշդ կողմնորոշուիլ եւ մեր բառապաշարէն դուրս հանենք այս մաշած, անիմաստ եւ մոլորեցնող բառերը, այնպէս ինչպէս դաւաճանութիւն, հաւատարմութիւն եւ այլն։